Seka truna sané wénten ring soang-soang banjar ring Bali, wantah pinaka genah sané dahat becik, nambakin parindikan kaon sané prasida nibénin yowana. Sakadi sané kabaosang tokoh muda Bali, Luh Putu Nopi Sri Jayanti ring Denpasar. Komisi Penanggulangan AIDS KPA Provinsi Bali nguningayang yéning tigang benang persén krama sané keni HIV AIDS wantah kantun produktif saking warsa 17 kantos pesasur warsa. Kawéntenan pinyungkan puniki majanten banget ngosahang saha setata ngakehang kawéntenané. HIV AIDS pinih akéh kapanggihin ring Kota Denpasar, kalanturang antuk Kabupatén Badung miwah Kabupatén Buléléng. Pikobet puniki majanten banget ngosahang. Pangurati anak saha perempuan sané taler pinaka tokoh muda Bali, Luh Putu Nopi Sri Jayanti maosang, nees panglimbak kawéntenan virus HIV AIDS pamekas ring para yowana Bali sané kaawinang sangkaning pergaulan bebas, yéning selehin kawiaktianipun Bali madué genah sané dahat becik, sané marupa seka truna ring soang-soang banjar ring Bali. Nopi Sri Jayanti nyelehin, yéning ring seka truna, para yowana sida nincapang karumaketan pasemetonan saha nglaksanayang parikrama sané becik, pamekas parikrama seni wiadin budaya. Samian angga kapatutang mangda nyokong kawéntenan seka truna, mawinan sayan akéh reriptan saha parikrama becik sané sida kalaksanayang. Kita harus lebih mengoptimalkan lagi peran STT ini di masyarakat karena STT ini merupakan wadah terdepan untuk bagaimana masyarakat, khususnya remaja, bisa mencegah dan menanggulangi penyebaran HIV atau AIDS tersebut, sehingga mereka bisa melakukan pergaulan-pergaulan yang positif, kemudian menghasilkan kegiatan-kegiatan positif di masyarakat dan terhindar dari bahaya atau ancaman HIV AIDS ini sendiri. Luh Putu Nopi Sri Jayanti ngawewehin, nees kawéntenan pinyungkan HIV AIDS ring para yowana pamargin panyuluhan mangda sayan katincapang malih sané kakawitin saking sekolah-sekolah. Joka Andika, Bali.